Welcome back to my channel, ST Mix Vlog. Ang lalaruin natin ay bato-bato pick. Kung sino ang matalo, siya matatahid na huli kasama ni Mommy. Tara na, simulan na natin ha. Okay, wait. Pakita ka naman, Puma. No, go. Bato-bato pick. Go. Go. Let's go. Bato-bato Pick. Bato-bato Pick. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Oh my God. Next. Hello, tigay sa akin. Bato-bato pick. Wait lang, wala pa. Isang pahid lang. Enough. Daya. Oh, enough. Go. Bato-bato pick. Okay. Oh, ikaw. Sabi ko, sa kanya guys, dadaan ko lang niya, Okay na yan. sote. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Okay. Wait. Oh. Madaya ako. Oh, game. Okay na, game. Dali na. Bato-bato pick. Ay, ang daya. Kasi lumapit ka dito eh. Oh. Okay. Ayoko na guys. Okay. Go. Bato-bato. Daya eh. Revenge time. Revenge time. No. Isa lang mo, dayo. Isa lang. Okay. Ano kanina Go. ko? Oh, basta na. Game 1, 2, 3, go. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Isa lang, isang pahid lang. Isa dito na. Isang pahid lang. Isa lang. Okay, go. Number 1. Please tignan mo yung akin guys. Okay, go. Kay Mami, tignan nyo guys. Okay. Pwede dito. Okay, go. Okay, go. Bato, pick. Okay. No. Okay, go. Go. Dati ko din sa iya. Bato, pick. Ano yan? Oh, isa lang. Wala. Ay, dayo. Go. Wala ko ako lagi Go. Go. Bato, pick. Oh, dayo. Wala ka ba? Oh. Go. Dito. No, huwag sa mukha lang. Go. Bato, pick. Okay. Bakit bigong? Okay. Go. Parang pulubi. Go. Masakit. Dali na, go. Bato, pick. Okay, talo. Okay, go. Oh. Guys, malapit na sa mata ko. Okay, yan. Sakit. Go. Yung skin ko. Bato, pick. Sige. Oh. Wala ka ba sa'yo? Wala pa. Enough. Daya mo. Okay, game. Bato, pick. Okay, talo. Okay. Ay, Bakit eh? ano mo kasi? Okay. Game. Bato, pick. Bato, pick. Oh. Oh, enough. Okay, daya mo ha. Ang dami ko nang lagay. Oh, go. Oh. Bato, pick. Okay, talo ka. Dito ka naman, lumaharap ka naman dito. Yan. Okay. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Ito. Ito.
YouTube eh. Walang viewers eh. Bato. Isang pick lang po. Oh, sige, kaya. Isang pick. Isang pics. Okay. Teka, di ba? Okay na. Ang daya-daya naman. Kasi musik ka rito. Ay, mo. Wala naman. Tali mo yung buhok mo. Tali mo yung buhok mo. Wala na. Wala sa baba ko. Tali mo yung buhok mo. Dali, Wala sa baba ko. Dali, go. Kasi paano kakaista yan? Oh. Okay, go. Ba't ay, pag nagbuhok. Ay, hindi naman kailangan. Dali. Bato, pick. Okay, huwag ka mandaya. Oh, game. Bato, pick. Madali na lang Oh, ito. ano sa magagawa? Talo ka eh. Okay, bato, pick. Magbura ha, dadagdagan dado ha. Okay, dito ka na. Dito ka na. Kasi wala. Okay, wala magbubura ha. Wala magbubura. Go. Bato, pick. Pick. Oh, talo ka. Wala tayo magawa kasi talo ka nga. Oh, go. Okay. Bato, pick. Oh. Oh, ano nangyari? Madaya ka po. Oh, game. Ay, dami na. Wala pa. Oh, game. Okay, bato, pick. Ay, Talo ko eh. O, talo ka ba? Sige, game. Ay, joke lang. Okay, game. Go. Bato, pick. May bato, ba't di nabubura? Ba't ayaw? Ayun na, meron na oh. Ay, niloloko lang ako. Dinadamihan mo lang talaga. Sa akin na din, oh. Go. Bato, pick. Bato, pick. Okay, talo ka. Walang burahan to. Walang burahan. Ganito ka naman. Harap ka nito. Oh, yan ha. Okay, go. Wala. Bato, pick. Oh. Wala. Kaya, huwag mo lang magdadami yan. Wala ba? Okay. Meron na yan eh. Wala pa ko. Okay, enough na oh. Dami na. Bato, pikit ka mamaya. Bato. Kasi sa video ko talaga. Go. Oh, yung sakit mo. Tayo, may pikit ka nga eh. Bato, pick. Okay. Ay, wala. Ako ba talaga? Pikit. Oh. Meron na? Ayaw. Meron na yan. Niloko mo lang ako. Meron na. Wala. Wait. Go. Bato, pick. Kaya, kabila naman. Pantay. Okay na yan. Meron yan. You see? Wala. Game. Ito, last na to ah. Ito, last na to. ST Mix Vlog. Last na to ah. Kapag sino matalo, dito lalagay ha. Game. 1, 2, 3, go. Bato, pick. Talo. Guys, winner. Winner si Jam. Okay. Ayaw. Okay. Okay na yan. Okay. Paalam na tayo. Face reveal. Tan-tanan! Talo ka ha. Oh. Game. Thank you guys. ST Mix Vlog.